apa itu topi? Ya, lihat ujung jorannya. Ya, kita lihat ya udah. Wah, Kerapu. Kerapunya kena lagi. Bukan lu yang tadi ya gitu. Ya, lu tadi apa temennya? Seru kan, Cok, terlepas lagi, Cok. Lu tanya lu yang tadi bukan gitu. Balik lagi. Kena itu, Mak. Aduh, pulen benar. Kan gurih macok 2 jari, Cok. Mantap. Macok.